Nyob no puab tsi kam tso nrau ces peb yuav moog tso nrau rov puag tim u na. Puab cab nyuj tuaj taag nrho tid ces puab tsi kam cab tuaj tim no lawm. Peb moog saib puab tso nrau rov puag sab tim no. Tim no puab cab ob peb tug tuaj rau tim no hab. Peb moog na, peb yuav moog nyob puag tim no na, mej caum caum qaab peb hab peb moog saib puab tso thiab nrau tsi nrau na. Puab tab tuaj tog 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 taag nuav ces puab tsi kam cab tuaj tim no li. Tog tog npau taws tag li lawm. Ces puab cov kws cab nyuj ua ntej tuaj tim no ces puab nyob tim no tog, puab cov cab nyuj ua qaab ces puab tuaj nyob tid ces puab tsi kam tuaj tim no li hab ces ib tug tog ib tug, tug tog ib tug taag no li. Koj tug ne nus? Mus cab lug nrau peb saib hab. Puab tso nrau nrau tid na. Dlha lauj, ua yauj ntxeev lawm lauj. Ua ntxeev lawm hlo. Yuav rhav taag zug li lauj. Ntxeev tag hlo. Nej lub tsheb ntawm no kuv rau txhua leej tshiab nej thiaj tau pom. No mej tsi caab peb tau, tsi dlha peb li tsi lug nuav tsi ntshai sab ntawm nuav muaj npij tooj os. Luj ib yaam nkaus. Ob tug hov mas luj ib yaam yaam li os, ob tug mas li yog, mas li tso nrau mas li hum li. Ob tug tab tso es tus sib mas luj them, tus yau theem tus nrau tsi los ib zais mas. Muab los. Peb saib puab phawv nyuj. Cov nyuj no, cov nyuj me me xwb, cov nyuj miv xwb na, tsis luj na. Cov nyuj rau cuam los? Yog. Tus no loj tsawg xyoo lawm os? 4 xyoo txhais, tau ntug zoo hab os. Kub mas ua li ko los hab lauj, tsis tau ntug zoo. Yog los, yog. Ho nyuj tsis dlaab ko mas xyaa xyoo mus li ntug los. Tus uas tab ntxeev laj tus hli hli plaub tod xwb os. Tus hov ntxeev laj los tus tod ntxeev laj na? Tus hli hli plaub ua tus tod ntxeev laj. Peb saib na, peb saib tus uas tab nrau ntxeev laj ntawd seb nws zoo li cas, nws yuav heev luaj na. Puas tab koj tus ua puab tus ntxeev laj hlo xwb os? Koj tus heev tawv tawv hos, tus no, nej saib tus no, tus kub na. Puas tab tom ntxeev laj kuv ntshai nws nkag qhov muag as. Kub tuaj lug tsis raug a. Ua cas yog nkaus tseem lam lam txwv xwb. Zoo nkauj tus kub no, tsis muaj leej twg tus nyuj yuav zoo yam tus no, tus no mam li zoo txawv hlo xwb. Hauv lub tshav no mas ntshe tso nrau tus no tus yeej hlo na. Rov qab. Cab ib tug tshab ntxiv tuaj na, tus yawm dlub dlub caj cab no tuaj yog tus tshab no, nej cab tus tsev tuaj, nej cab sab zog tim no tuaj. Tsis yog, yog xyov tub theeb mas tso tawm plaj mas hais tsis muaj kaus. Tsis muaj kaus, kaus tsis muaj kaus. Kuv rau txhua leej tsheb nej thiaj tau npaj tham tus no, tus no qhov nej cab tuaj lawm. Yuav tso rau tus plav no, yuav tso rau tus lam lam txwv no na. Tus lam lam txwv no heev kawg nkaus li os. Tus no ua tag nrho ib tug ntxeev laj hlo li. Tus no noj tso tus plav pem yog. Tig rau tus tim ko rov lawm. Sab, kom tus ko ces xav caum tus yau tsis muaj kub xwb tas os. Tso xwb tso xwb. Tso thiab, tsis kam paub paub tsawv. Nrab nkaus txwm kub ne. Koj nrab nkaus koj tuaj saum, nrab nkaus lub hauv kub. Yuav tuaj nrab yuav muaj los. Coj kuv tig rau pem no koj li nrab lub hauv kub. Pub nrug puab nqus nyuj lawm ces kuv thaij tso rau peb saib. Tus no, tus no nrau heev kawg nkaus li. Ces kuv nrug puab nqus nyuj lawm. Ob tug nyuj huv tsev sawv nrau xwb ces kuv mus nrug puab nqus nyuj na. Caj mus dlej dlej los xwb. Caj los seb. Rov qab tso nrau lawm no. Puas tab tso nrau tus no nkaus tab mas tus no tsis kam nrau na, nws txhais rov nrau nws tus huv tsev na. Ces zaum no seb tso seb nrau tsis nrau lawm.